أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'Indal Akhyar karangan Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala anhu. Dan pagi ini kita telah pun sampai pada muka surat atau halaman 107. Qala al-muallifu radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min haqqi al-akhi 'ala al-akh alla yamtahinahu fa innal imtihana min jinsi kashfil 'awrah. Wa qad qalu iyyakum an tamtahinu ikhwanakum fa inna Allaha la yamtahinu 'ibadahu illa in 'alima wafa'ahum. كي لا يخجلهم بإظهار ما كان كاسيا عندهم. Satu di antara akhlak dan adab seorang sahabat kepada sahabatnya adalah tidak mencabar, tidak menguji, tidak mencabar kesetiaan, kejujuran, dan lain-lain sebagainya. Sebab sesungguhnya menguji atau mencabar seorang sahabat itu merupakan satu di antara bentuk membongkar keaiban, keburukan seorang sahabat itu. Jadi kita tak dibenarkan untuk menguji ataupun mencari tahu adakah seorang sahabat yang menjadi kawan kita ini adalah seorang yang ikhlas dalam bersahabat bersama kita. Bersahabat ya, tak payah nak menguji ataupun mencabar sahabat kita. Wa qad qalu, dan para aulia telah berkata, iyyakum an tamtahinu ikhwanakum. Janganlah kamu berani-berani untuk menguji ataupun untuk mencabar saudara-saudaramu, yaitu sahabat-sahabatmu. Fa inna Allah la yamtahinu ibadahu illa in 'alima wafa'ahum. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah mencabar atau menguji para hamba
hamba Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana Allah Subhanahu wa taala telah memastikan bahwa mereka mampu untuk menunaikan ataupun untuk melalui ujian tersebut. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala menguji kita, boleh dipastikan bahwa kita mesti mampu melalui ujian itu. Sebab kaidah dia, tidaklah Allah Subhanahu wa taala menguji ataupun mencabar seorang hamba kecuali mesti hamba itu mampu melaluinya, mampu menghadapinya. Tapi yang berlaku selalunya kita ini yang kurang sabar. Kita merasa diri tak mampu, itulah awal daripada kegagalan kita. Merasa tak mampu ketika menghadapi merasa tidak mampu ketika menghadapi musibah, itu merupakan awal daripada kegagalan. Sebab kaidah dia, tidaklah Allah Subhanahu wa taala menguji ataupun mencabar seorang hamba kecuali mesti Allah Subhanahu wa taala telah memastikan bahwa hamba itu mampu untuk melalui dan melewati ujian itu. Nah, kita pula ketika bersahabat, kita tak mampu memastikan bahwa seorang sahabat ini mampu untuk menunaikan ujian ataupun cabaran kita. Oleh sebab itu, kita tak dibenarkan untuk menguji ataupun mencabar sahabat kita. Kaila yukhjilahum bi'idhari ma kana kasiyan 'indahum. Sehingga Allah Subhanahu wa taala tidak mempermalukan mereka dengan menzahirkan sesuatu yang tersembunyi di kalangan mereka. Maknanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menguji ataupun mencabar para hambanya kecuali bila mana telah memastikan bahwa mereka mampu melalui cabaran itu. Sebab bila mana Allah Subhanahu wa taala mencabar mereka manakala mereka tak mampu untuk melalui cabaran itu, seolah-olahnya Allah Subhanahu wa taala mempertontonkan kekurangan dan keburukan hamba-hambanya, dan itu mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa qila lil kubra, dan telah dikatakan kepada al kubra, nama beliau adalah Najmuddin Ahmad bin Umar bin Muhammad Al-Kubra. Ini nama seorang, gelaran seorang. Ala tamtahina ashabak? Kenapa Tuhan tak mencabar, menguji sahabat-sahabat Tuhan? Faqala idzan nukhriju kulluna uyubana. Kalau saya mencabar sahabat saya, maknanya saya saja nak menzahirkan seluruh keaiban kami. Maknanya kalau saya cabar dia tak mampu melalui cabaran saya itu, dia pula mencabar saya, dan masing-masing akan terzahirlah keburukan, keaiban dan lain sebagainya. Kita tak dibenarkan untuk mencabar sahabat. Misal ada dalam fikiran atau hati kita nak cabar dia, masa pergi makan lah, kedai makan kan, saya nak tunggu dia, adakah dia nak belanja saya, saya nak tengok dia pemurah ke tak. Oh, tak boleh, itu hukumnya berdosa, hukumnya tak dibenarkan lah. Apatah lagi sahabat kita, tak boleh kita mencabar atau menguji kesetiaan, kepemurahan, kejujuran, keikhlasan sahabat kita dalam bersahabat. Kita tidak dibenarkan untuk menguji dan mencabarnya. Sebab itu akan menzahirkan keaiban masing-masing di antara kita. Dia pun nanti akan mencabar kita. Saling mencabar, saling menguji, pada akhirnya putuslah tali persahabatan itu. Wa min haqqil akhi 'ala al-akh ay yatahayya li liqa'ihi bil hurmati wat ta'zimi kullama faraqahu. Dan satu di antara hak ataupun kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia kena berkemas-kemas atau mempersediakan diri untuk menyambut kedatangan sahabatnya dengan penuh hormat dan memuliakan ketika mana mereka berpisah, ya kan? Bila mana sahabat kita datang, kita persiapkan. Ya, kalau misal dia nak datang ke rumah kita kemaslah rumah kita bersihkan seolah-olah yang datang itu adalah seorang raja. Disebutkan macam itu dalam beberapa kitab. Ya, kita masaklah yang sedap, tetapi
persediaan atau penyambutan itu tak boleh juga terlalu melampau, yang melebihi kemampuan atau kadar kemampuan kita. Ada separuh orang yang tak seberapa paham, kawan dia nak datang melawatkan, nak ziarah, dia pula tak ada duit misalnya, tapi dia nak bagi sambutan mewah meriah lah kepada sahabat dia, nak buat kari, nak buat ini, buat bla bla macam itu, dengan cara berhutang misalnya, dengan cara berhutang. Tak dibenarkan. Kita tetap diperintahkan untuk membuat satu sambutan, penyambutan yang meriah, mengikut kadar kemampuan kita. Dan tidak dibenarkan tasannu atau takalluf, maknanya mengada-ngada lah. Ya, mengada-ngada atau melakukan sesuatu di atas atau melebihi kemampuan dan kapasitas kita. Buat aja sekedar apa yang ada di rumah kita. Kalau ada duit bolehlah beli masak yang sedap, tapi tak perlu mewah macam itu. Ya kan? Ya, menghormati orang itu tak perlu kepada sesuatu yang mewah kan. Terkadang kalau terlalu mewah pun akan menimbulkan masalah. Misal, ada orang yang menyambut kedatangan sahabat dia dengan kemewahan. Macam-macam makanan dia beli, tapi yang dimakan sikit aja. Banyak baki, banyak yang terbuang misalkan. Bila mana kawan dia dah balik dah, dia berpikir, makanan banyaknya terbuang, sia-sia macam itu kan, mubazir lah. Lalu kemudian dia berpikir, kenapa pula saya melampau sangat Sebenarnya saya tak payahlah buat macam ni. Maknanya ada penyesalan kan. Penyesalan itu akan menyebabkan amal itu hancur, batal. Itu yang pertama. Yang kedua, penyesalan itu akan berkesan kepada hati sahabat kita. Ya, sebab penyesalan yang ada dalam hati kita berkenaan dengan hal keadaan sahabat kita itu akan dirasai oleh hati sahabat kita, dan itu akan merosakkan hubungan persahabatan antara kita dengan sahabat. Tak boleh, tak payah nak melampau sangat. Wa ta'zim kullama faraqahu, demikian juga memberikan penghormatan, memuliakan ketika mana berpisah dengannya. Berpisah maknanya dia balik rumah, kita hantarlah sampai ke hadapan pintu, sampai ke tepi jalan mana dia nak keluar tu. Ya, kita tetap berdiri melihat dia, dan kita pastikan bahwa dia telah gerak, berjalan atau berlalu, sampailah mata kita tak memandang, sampai mata kita tak melihat dah kereta dia. Misal dia guna kereta ataupun guna motor atau guna bicycle macam, tengok dah tak nampak dah, baru kita masuk rumah. Itu satu di antara cara nak menghormati sahabat. Allah. Akhlak ini dah jarang orang mengamalkannya. Sahabat dia keluar rumah aja, dia pula duduk kat rumah, duduk jaga atas kerusi itu, tanpa menghantar sahabat dia, tanpa bagi salam, tanpa bagi berjabat tangan dan mendoakan. Kalau zaman dahulu memang kita doakan moga-moga engkau sampai dengan selamat. Demikian juga engkau mendapatkan penjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendoakan yang baik. Qala Syekh Muhyiddin radhiyallahu taala anhu berkata, walau kana zamanul mufaraqati yasiran, walaupun perpisahan, masa nak berpisah dengan kawan itu adalah masa yang ringkas. Mungkin kita nak berpisah dengan kawan kita dalam 2 hari, 3 hari macam itu kan. Kawan kita nak bermusafir misal. Nah, tetap kita buat sambutan bila mana dia datang. Dia nak pergi musafir, kita hantar dia. Ya, walaupun musafir dia setakat 2-3 hari. Ya. Sebab hak suhbah itu adalah sesuatu yang memang kita kena tunaikan. Hak persahabatan. Ihsanan lidhanni bi anna Allah, dengan tujuan untuk menzahirkan baik sangka bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa taala nafahahu nafhatan, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghembuskan atau meniupkan kewangian harum kerohanian yang ada pada hati seorang hambanya ini. Maknanya ketika mana kita menghormati atau memuliakan sahabat kita yang datang, kita bukan setakat nak menunaikan hak dan kewajiban kita sebagai seorang sahabat, tetapi kita juga ingin
memperoleh nafha rohania yang ada dalam jiwa sahabat kita. Sebab setiap manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia ada kelebihan, ada keberkatan. Ya, disebabkan karena wujudnya keimanan dalam jiwa dia. Kita menghormati dia, memuliakan dia, kita nak mengambil keberkatan daripada nafhah rohaniah dia. Maknanya hembusan wewangian keimanan yang ada dalam jiwa kita. Kita menghormati dia sebab iman dia. Yang pertama, kita menghormati dia sebab dia adalah sahabat kita. Yang kedua, kita menghormati dia sebab dia beriman, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Au nazara ilaihi nazratan min nazaratihi allati fil yaumi wal lailati ila qulubi ibadihi. Ataupun mungkin Allah Subhanahu wa taala dengan berbaik sangka bahwa Allah Subhanahu wa taala memandang kepada hamba sahabat kita ini yang datang ini dengan pandangan-pandangan redha dan cinta Allah Subhanahu wa taala yang memang diturunkan ke bumi ini siang dan malam melalui hati-hati para hamba-hamba dia. Jadi setiap hari, setiap malam Allah Subhanahu wa taala menurunkan pandangan. Pandangan di sini bukan pandangan mata tetapi pandangan kasih sayang, keberkatan, pandangan futuh istilah dia dalam tasawuf itu. Pandangan redha kepada hati-hati para hamba yang yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap ketika mana kita memberikan penghormatan ataupun menyambut kedatangan kawan kita dengan memuliakan dan juga dengan sambutan yang meriah. Pada masa itu Allah Subhanahu wa taala sedang memandang ke dalam hati dia dengan pandangan kasih sayang, sehinggalah ketika mana kita menghormati dan memuliakannya, maka pancaran kasih sayang, keberkatan dan redha yang ada dalam hati seorang sahabat yang kita hormati ini akan tertumpah juga, tempias ke dalam hati kita. Subhanallah, cantik sangat ayat beliau ini. Fasara biha a'la maqaman minhu, ya. Sehinggalah dengan cara seperti itu, dengan asbab itu Allah Subhanahu wa taala mengangkat dia kepada maqam yang tertinggi dibandingkan sahabat itu. Luar biasa kan? Ya. Oleh sebab itu kita kena menghormati seluruh muslim, seluruh orang Islam. Tak kiralah kecil ke besar ke tua ke muda ke laki perempuan, kita kena hormat. Atau mungkin dia adalah orang yang masih lagi terikat oleh kebiasaan buruk, maksiat, tetap kita hormat. Sebab setiap masa pandangan keridhaan Allah, pandangan kasih sayang, pandangan rahmat Allah Subhanahu wa taala senantiasa turun ke muka bumi ini melalui hati orang-orang yang beriman daripada hamba-hambanya kan. Nah, ketika mana kita menghormati, ya demikian juga memuliakan seorang muslim yang mana Allah Subhanahu wa taala pada masa itu sedang memandang ke dalam hatinya dengan pandangan nazrah ilahiyah, istilah dia pandangan ketuhanan, pandangan kasih sayang, redha, cinta, ya, pandangan futuh misal, maka hati kita pun kena tempiaslah. Hati kita pun mendapatkan cahaya daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati dia. Dan tidak ada seorang pun yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala pandangan itu ditujukan kepada siapa daripada hamba-hamba dia yang beriman kan. Mungkin sahabat kita yang ada di hadapan kita, walaupun mungkin ilmu dia tak seberapa tinggi, tapi Allah suka, sayang kepada dia, Allah pandanglah. Lalu kemudian kita menghormati dia, kita menyayangi dia, kita memuliakan dia, maka tempias juga lah kemuliaan pandangan nazarah ilahiyah itu ke dalam hati kita, sehingga menyebabkan pada masa itu tanpa kita sadar Allah Subhanahu wa taala terus mengangkat maqam kita, malah melebihi maqam sahabat kita itu. Berkat apa? Berkat kita menghormati dan memuliakan sahabat. Dan ini merupakan akhlak yang jarang orang yang memahaminya jarang orang yang mengamalkan ini. Karena biasanya kalau kita ada bersahabat lama tuh, kita menganggap sahabat kita biasa aja. Kita anggap biasa aja. Jumpa dengan dia itu macam jumpa dengan pokok. Ya kan? Sebab dah biasa dah. Tiap-tiap hari jumpa. Ya, apatah lagi sekarang ada WhatsApp, ada Facebook dan lain sebagainya kan. Jumpa itu macam biasa. Malah terkadang-kadang masa kita jumpa itu kita jauh misalkan, belum jumpa lagi kita rapat, saling tanya kabar. Tapi dah jumpa bersemuka macam tu masing-masing sibuk dengan handset. Macam mana kita boleh mendapatkan keberkatan dan futuhat atau nazarah ilahiyah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ke dalam hati orang-orang yang beriman di bumi ini kan? Kalau kita tak menyambut, tak menghargai, tak menghormati sahabat kita.
Tsumma in kana dzalika al-amru sahihan faqad waffahu haqqahu. Kalau sekiranya perkara itu adalah perkara yang yang benar, maknanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan atau melihat, memandang ke dalam hatinya dan pandangan nazara ilahiyah itu, maka itu bermakna dia telah menunaikan hak seorang sahabat itu. Wa illam yakun sahihan, kalau sekiranya ternyata Allah Subhanahu wa taala tidak memandang dengan pandangan nazara itu, sebab dia bukanlah orang yang diinginkan, dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, faqad ta'addaba ma'allahi ta'ala, maka sesungguhnya dia telah menjaga adab kepada Allah Subhanahu wa taala, menghormati seorang muslim, menghormati seorang mukmin. Haitsu amalahu bima taqtadhihi al-martabatul ilahiyah, ketika mana dia telah bertaamul, berinteraksi dengan sahabat dia itu dengan cara yang dituntut oleh martabat ketuhanan. Maknanya kita berbuat baik kepada sahabat kita, menghormati, memuliakan dia, itu bermakna kita sedang menghormati, memuliakan sifat yang ada, sifat ketuhanan yang ada pada sahabat kita itu. Sebab dia adalah makhlukan. Makhluk ini merupakan bukti dan dalil, bukti daripada sifat pencipta Allah Subhanahu wa taala. Jadi seluruh makhluk ini merupakan pembuktian atau tajalli, manifestasi sifat pencipta yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Manakala kita menghormati, memuliakan sahabat kita, pertama bermakna kita telah menunaikan kewajiban kita untuk menghormati dan memuliakan sahabat. Yang kedua, kita sedang menghormati dan memuliakan sifat Allah Subhanahu wa taala yang terpancar, yang terzahir melalui penciptaan yang bernama makhluk manusia. Cantik sangat adab yang beliau ajarkan kepada kita. Oleh karena itu para aulia ketika mana mereka telah sampai kepada pemahaman yang mendalam tentang nilai-nilai ketuhanan, bermakrifah kepada Allah lah, ahli irfan istilah dia, maka dia akan menghormati dan memuliakan seluruh makhluk. Tak kiralah manusia ke pokok, ke batu, dia akan menghormatinya. Yang pertama, sebab yang nampak dalam hati dia, makhluk-makhluk itu bukan setakat makhluk yang kosong, yang sia-sia. Yang nampak dalam hati dia bahwa seluruh makhluk ini adalah bukti dan tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai sifat pencipta. Ini tanda dia, seluruh makhluk. Sehingga dia tengok makhluk itu yang nampak bukan makhluk, tetapi yang nampak itu adalah sifat Allah. Yang dia rasai adalah, yang dia kecapi dalam jiwa itu adalah sifat, satu di antara sifat Allah Subhanahu wa taala yang mulia, yaitu Maha Pencipta. Tak kiralah dia nak jumpa dengan orang Islam ke orang kafir, semua dia hormati. Dia hormati dan dia muliakan. Bukan dia memuliakan kekafiran yang ada dalam jiwa seorang kafir, tapi dia memuliakan bahwa dia adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang tercipta melalui sifat pencipta Allah Subhanahu wa taala. Ini satu di antara akhlak yang luar biasa. Luar biasa. Subhanallah. Min ikrami kulli waridin ala hadratiha. Demikian juga satu di antara cara kita nak memuliakan setiap limpahan. Warid itu maknanya limpahan, kemuliaan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ala hadratiha, ala hadratil martabati ilahiyah itu. Hadra ketuhanan. Subhanallah. Qala wa hadzal amru, beliau cakap, wa hadzal amru qalla ma yatafaqqadu nafsahu fihi, dan perkara ini tak ramai orang yang mencari tahu tentangnya pada dirinya. Maknanya tak ramai orang yang mampu mengamalkan adab ini. Listihkamil ghaflati 'alal qulub, karena hati para manusia ini telah pun dipenuhi dengan kelalaian. Kelalaian itulah yang menyebabkan kita tak mampu nak mengesan dan mengamalkan akhlak ini. Dan akhlak nih, kata para ulama, kalau sekiranya kita mengamalkan dengan ikhlas, dengan betul, cukuplah akhlak ini sebagai wasilah atau perantara untuk mengangkat kemuliaan dan maqam kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hormati aja semua makhluk Allah. Hormati. Seperti mana yang berlaku pada Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala. Beliau berkata, Allah Subhanahu wa taala mengangkat saya ke atas makom yang mulia dan agung macam ini bukan sebab saya rajin beribadah, bukan sebab ibadah zahir saya, bukan sebab saya puasa, bukan sebab sholat saya, bukan sebab sedekah saya.
tapi disebabkan oleh beberapa sifat yang Allah ajarkan kepada saya. Yang pertama kata beliau, at-tawadhu, bersifat tawadhu kepada seluruh makhluk Allah. Tidak pernah merasa diri lebih mulia, lebih hebat, dan lain sebagainya dibandingkan semua manusia. Jumpa dan anak kecil, tengok dia lebih mulia dibandingkan saya, sebab dia masih kecil lagi, tak ada dosa, tak ada taklif lagi kan, tak ada pembebanan syariat. Masa dia untuk beribadah menyembah Allah panjang lagi sebab masih kecil. Jumpa dengan orang tua pula, umur dah 80 tahun, dia berbaik sangka, tawadhu. Oh, dia lebih mulia dibandingkan saya. Sebab apa? Umur dah 80 tahun dah. Maknanya peluang dia beribadah menyembah Allah Subhanahu wa taala puluhan tahun. Saya ini tak seberapa banyak ibadah saya. Umur saya pun tak setua beliau. Maknanya peluang saya ini tak sebanding dengan beliau. Macam itulah cara beliau membandingkan atau menilai orang lain tanpa tanpa menonjolkan diri. Walaupun beliau adalah seorang wali besar kan, Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Itu diantara akhlak yang bila mana kita mampu mengamalkannya, cukuplah akhlak itu sebagai wasilah atau sebagai kontor itu mana jembatan bagi Allah Subhanahu wa taala untuk mengangkat derajat dan makom kita di sisinya. Tapi tak ramai orang yang boleh buat akhlak nih, yang menunaikan kewajiban akhlak ini. Sebab apa? Hati kita senantiasa lalai daripada Allah. Kalaulah hati itu hidup dengan zikir Allah Subhanahu wa taala, maka mudahlah bagi kita untuk mengamalkan adab ini. Wa min haqqil akhi 'ala al-akh idza ra'ahu fi ma la yanbaghi ay ya'taqid annahu taba min waqtih. Dan satu di antara hak, demikian juga kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia adalah bila mana dia melihatnya melakukan sesuatu yang tak elok, dia kena yakin bahwa dia telah pun bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala ketika itu juga. Ini satu di antara husnuzan kepada hamba Allah. Jadi kalau kita nampak seseorang melakukan dosa, okelah nampaklah dosa, dia melakukan dosa, ya kan? Tapi cara kita menilai itu adalah dengan husnuzan kepada dia. Oh, mesti confirm dia dah bertobat kepada Allah. Kalau sekiranya dia tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka prasangka atau sangkaan baik kita itu dikira sebagai doa. Boleh ya? Yang saya ulang balik. Kita nampak, tak kiralah dia itu sahabat kita ke, apatah lagi sahabat kita. Dia itu adalah adik kita atau mungkin kenalan kita melakukan dosa kan. Kita nampaklah dia melakukan dosa. Dia melakukan dosa. Seketika itu juga kita kena buat penilaian. Ya. Cara menilainya macam mana? Berbaik sangka kepada dia. Oh, mesti dia terus bertobat kepada Allah. Mesti confirm dia bertobat kepada Allah. Oke. Kalau sekiranya sangkaan baik kita ini betul, maka kita telah menunaikan kewajiban kita sebagai seorang muslim untuk berbaik sangka kepada seorang muslim yang memang telah melakukan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala setelah dia melakukan dosa. Namun kalau sekiranya sangkaan kita meleset maknanya tak betul, kita berbaik sangka kepada dia, tapi ternyata berbaik sangka yang dia ini telah bertobat kepada Allah, tapi ternyata dia belum lagi bertobat kepada Allah, maka baik sangka kita itu akan dikira sebagai doa oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita pun akan mendapatkan kebaikan daripada baik sangka yang dikira doa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tak tahulah kan, hati itu setakat Allah aja yang tahu. Mungkin setelah dia melakukan dosa, memang dia seketika itu juga terus bertobat kepada Allah. Atau mungkin dia melakukan dosa itu tanpa ada kesadaran, maknanya dia tak sadar, tak perasan yang dia itu melakukan dosa, maknanya tak dikira sebagai dosa lah. Sebab dia melakukannya bukan disebabkan kesengajaan ya, bukan disebabkan adanya tujuan-tujuan yang memang disengaja. Oleh karena itu tetap berbaik sangka kepada siapapun. Allahu Akbar. Wa nadima fi sariratihi. Boleh jadi setelah itu dengan meyakini bahwa dia telah bertobat kepada Allah dan telah menyesal dalam hati dia. Wa qad kana ba'dhu salaf yaqul, dan adalah sebahagian daripada ulama salafun salih radhiyallahu taala anhum yaqul, inni la astahyi min Allahi an aqta'a at-taubata an syakhsin 'asa rabbahu bihadratihi thumma tawara anni bijidarin.
Sesungguhnya saya merasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala kalau sekiranya saya memotong taubat seseorang yang melakukan maksiat di hadapanku. Apa maksud daripada memotong? Memotong yang dimaksud di sini adalah berburuk sangka kepadanya. Tidak meyakini bahwa seseorang itu telah bertobat. Kita pula meyakini, dia belum bertobat, ini dosa dia mesti neraka, na'udzubillah. Itu adalah maksiat yang cukup besar. Tsumma tawara anni bijidarin. Kemudian dia menyembunyikan diri daripadaku di sebalik tembok. Sebalik tembok macam itu. Maknanya setelah melakukan dosa itu dia merasa malu lah kan. Dia merasa malu itu tanda bahwa sebenarnya dia masih ada sifat baik dalam diri dia. Tapi kalau ada orang yang melakukan kemaksiatan lalu kemudian dia tak merasa malu, apatah lagi merasa bangga, itu masalah lain lah. Itu kita serah kepada Allah. Tapi terkadang dan kebanyakannya setelah melakukan dosa orang merasa malu kan. Orang yang beriman lah, dia merasa malu itu tanda yang ada niat dia ada sifat baik dalam diri dia itu, nak bertobat kepada Allah. Tetap berbaik sangka, kita kena tetap berbaik sangka kepada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Agar tak ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala kalau sekiranya kita berburuk sangka kepada hamba-Nya. Wa qalu, dan para aulia berkata, man qata'at taubata an ahadin minal usah ra'a nafsahu khairan minhu daruratan. Siapa orang yang menghalangi seseorang untuk bertaubat, di antaranya adalah dengan cara tidak meyakini yang seseorang telah melakukan dosa terus bertaubat kepada Allah, kita pula meyakini dia belum bertaubat, maknanya kita memutuskan harapan taubat yang ada dalam hati seorang hamba itu. Ra'a nafsahu khairan minhu daruratan. Mesti orang yang buat macam tu memandang kepada dirinya yang dia ini lebih baik dibandingkan orang lain. Ya kan? Maksudnya apa? Ketika mana kita berburuk sangka kepada seseorang, dalam tak sadar sebenarnya kita letak diri kita seolah-olahnya lebih mulia dan lebih terhormat dibandingkan orang yang kita berburuk sangka kepada dia. Secara otomatis macam tu. Kita berburuk sangka kepada orang lain, maknanya kita rasa diri kita lebih lebih mulia, lebih hebat, lebih suci dan lain sebagainya. Manakala Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Janganlah kamu merasa diri lebih suci, lebih hebat, lebih mulia dibandingkan orang, sebab setakat Allah aja yang mengetahui siapa di antara kalian yang tergolong sebagai orang-orang yang suci, orang-orang yang bertakwa kepadanya. Sehebat apapun kita, jangan pernah memandang kepada orang lain dan pandangan yang buruk. Wa kullu man dhanna annahu khairun min ahadin minal muslimin, Allahu akbar, fa huwa jahilun makhdu'un walau u'tiya minal makrumati ma u'tiya. Subhanallah. Dan setiap orang yang menyangka bahwa dirinya lebih baik, lebih hebat, lebih mulia dibandingkan siapapun dari golongan kaum muslimin, itu bermakna dan sebagai tanda yang dia itu jahil, tertipu, magrur atau makhdu' sama aja. Walaupun dia telah diberikan kemuliaan, karomah sebanyak apapun. Ada orang yang diberi karomah oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberi karomah dalam bentuk ilmu, kepandaian, ibadah yang banyak, istiqomah dalam beribadah. Tapi dia merasa diri lebih mulia dibandingkan walaupun seorang dia daripada kaum muslimin, maknanya dia tertipu oleh nafsunya sendiri. Subhanallah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat kepada sahabat dia, ayyahfaza wuddahu wa in khana wa huwa wa zaga mura'atan lil wud. Satu di antara hak dan kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia adalah ayyahfaza wuddahu. Jaga cinta kasih yang terjalin antara sahabat, antara kita dan sahabat, antara dia dengan sahabatnya. Walaupun sahabat dia itu berkhianat dan melakukan kezoliman kepada dia. Tujuannya apa? Mura'atan lil wud, untuk meraihkan kesucian cinta itu. Cinta itu adalah sesuatu yang suci, kita kena raikan, kita kena muliakan. Walaupun orang yang kita cintai ini berkhianat, ini paling berat ini, paling berat. Kita mencintai seseorang, dia juga mencintai kita, atau dalam bentuk persahabatan lah kan. Tiba-tiba dia berkhianat,
Cara berkhianat itu mungkin dia menceritakan keaiban kita, atau mungkin dia melakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan hubungan persahabatan itu kan. Lalu kemudian kita jaga, kita pelihara, kita berusaha untuk menjaga hubungan itu. Ya, ketika mana kita sedang berusaha untuk menjaga dan tetap berbuat baik kepada dia dengan tujuan untuk menjaga kesucian dan kemurnian cinta itu, maka itu bermakna kita adalah orang yang memang telah pun layak untuk dipanggil sebagai seorang pecinta sejati. Sebab seorang pecinta sejati, dia akan senantiasa menjaga kemurnian dan kesucian cinta itu, walaupun sahabat dia itu berkhianat, walaupun sahabat dia itu melakukan sesuatu yang mempermalukan diri dia. Sama ada sahabat ke istri, ke suami, ke sama aja sebenarnya. Ya, di sini dicontohkan dalam persahabatan sebab berkenaan dan pentarbiyahan kan. Walaupun sebenarnya perhubungan cinta itu kan setakat kepada sahabat, kepada adik-beradik kita, kepada ayah, ibu kita, jiran, siapapun. Allahu Akbar. Jadi cinta itu adalah sesuatu yang suci, yang wajib kita raikan, yang wajib kita jaga. Sebab cinta itu merupakan satu di antara sifat mulia yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Wadud kan. Dari kata Al-Wadud, wuddun itu adalah merupakan satu sifat yang suci yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Ibnu Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, ra'aitu Rabbal izzati fil yaum. Ibnu Al-Khattab radhiyallahu taala an berkata, di sini yang dimaksud Ibnu Al-Khattab bukan Sayyidina Umar, tetapi di sini adalah Sayyidina Ali bin Khattab Al-Jazari. Ya, bukan Sayyidina Umar, tapi yang dimaksud Ibnu Al-Khattab di sini adalah Sayyidina Ali bin Khattab Al-Jazari radhiyallahu taala an. Beliau berkata, "Ra'aitu Rabbal izzati fil yaum." Suatu malam saya bermimpi berjumpa dengan Allah. Faqultu ya Rabb, lalu kemudian saya berkata, wahai Tuhanku, alimni syai'an akhudhuhu anka bila wasita. Ajarkanlah kepadaku tentang sesuatu yang aku ambil terus daripada engkau tanpa melalui perantara. Faqala, kemudian Allah Subhanahu wa taala berkata dalam mimpi itu, ya Ibn Al-Khattab, wahai Ibn Al-Khattab, man ahsana ila man asaa ilaihi faqad akhlasa lillahi syukra. Siapa orang yang mampu untuk berbuat baik kepada seorang yang jahat kepadanya, maka sungguh dia telah pun ikhlas dalam bersyukur kepada Allah. Wah, ini hebat ini. Kebanyakan di antara kita mampu berbuat baik kepada orang lain hanya ketika mana orang itu berbuat baik kepada kita, atau sekurang-kurangnya tidak melakukan keburukan kepada kita kan. Itu biasa. Itu makhluk lain pun boleh buat. Kucing boleh buat, buaya boleh buat. Ya kan di Indonesia ada tuh satu buaya di Kalimantan Timur kalau tak silap. Yang viral itu, nama dia Rizka, nama pula macam nama manusia. Rizka dan Rara nama dia. Jadi buaya ini betina kan. Ya, buaya ini betina dan punya anak betina juga, nama dia Rara. Viral ke Indonesia tuh. Buaya besar sangat. Allahu Akbar. Dia bersahabat dengan seorang pakcik yang bernama siapa ya? Ambo kalau tak silap. Ambo ya. Ambo bukan bahasa Kelate ya. Ambo itu bahasa Bugis. Ambo itu artinya sama dengan bahasa Kelantan. Ambo artinya saya. Ya, Ambo artinya saya, yang maksudnya bahasa yang tawadhu lah. Saya hamba macam. Sama lah dengan bahasa Kelantannya Ambo atau Ambek kalau dalam bahasa yang lain. Bersahabat. Mengapa Rizka ini rapat dengan Ambo ini? Rizka ini buaya besar, buaya muara besar sangat. Sebab apa? Ambo ini sayang kepada Rizka ini. Ya, nama pun macam nama pelakon kan, Rizka. Tiap hari dibagi makan ayam. Sehingga Rizka ini akan senantiasa mengikuti, menjaga si Ambo ini, Pakcik Ambo ini. Kemanapun perahu Pak Ambo ini pergi mencari ikan. Sebab Ambo ini adalah seorang pencari ikan, nelayan lah macam itu. Kemanapun diikuti, mesra sangat, saling peluk, saling cium, luar biasa lah. Ya kan? Apa yang menyebabkan Rizka itu jinak dan nak bersahabat dengan Ambo? Sebab Ambo berbuat baik.
Tapi kalau sekiranya ambo tak bagi makan, mungkin ambo yang akan dimakan, ya kan? Nah, yang kita boleh ambil pengajaran daripada ini, ya. Kalau sekiranya kita berbuat baik kepada orang lain disebabkan karena dia berbuat baik kepada kita, Allahu Akbar. Maknanya, ya kita ini serupa lah dengan buaya tadi. Ya, saya bagi contoh buaya yang lebih, ya, yang agak terhormat lah. Kalau saya bagi contoh yang lain nanti bahasa pula kurang sopan kan, misal dengan anjing, anjing pun macam itu kan. Tengoklah anjing liar itu, kita bagi makan, kita bagi minum tiap hari, ya, kita sayang kepada dia akan menjaga kita. Seperti mana orang-orang barat itu kan, tidur dengan anjing, makan dengan anjing, mati pun mungkin dengan anjing. Malah ada seorang kaya raya jutawan dari seorang pelakon lah, bintang film kalau dalam bahasa Indonesia. Dia berwasiat agar harta benda dia nanti bila mana dia meninggal dunia, dia matilah, bukan meninggal dunia orang kafir, ya, akan diberikan, diwariskan kepada anjing kesayangan dia, bukan kepada emak dia, bukan kepada anak dia, bukan kepada sahabat dia, tapi kepada anjing dia. Sebab apa? Dia cukup sayang dan anjing itu pun sayang kepada dia. Ya kan? Kalau sekiranya kita berbuat baik kepada seorang, hanya setakat kepada seorang atau orang yang berbuat baik kepada kita, itu biasa. Itu bukan kemuliaan, bukan sesuatu yang luar biasa lah, biasa aja. Sebab binatang pun boleh buat. Tapi seseorang yang mampu berbuat baik, ya, kepada seorang yang jahat kepada dia, itulah yang luar biasa. Itulah akhlak para aulia. Beliau sebutkan di sini, Allah Subhanahu wa taala sebutkan, "Man ahsana ila man asaa ilaih, faqad akhlasa lillahi syukra." Siapa orang yang telah mampu, seseorang yang mampu berbuat baik kepada orang yang jahat kepada dia, maka sungguh dia telah menunaikan kesyukuran yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man asaa ila man ahsana ilaih faqad baddala ni'matallahi kufra. Dan sesiapa orang yang membalas kebaikan orang lain dengan keburukan, maka sungguh dia telah menukar nikmat Allah dengan kekufuran. Ada orang yang berbuat baik kepada kita. Berbuat baik kepada kita, orang yang berbuat baik kepada kita ini tak semuanya kita tahu. Mungkin ada orang yang mendoakan kita tanpa kita ketahui, ya kan? Contoh misal, imam di masjid. Imam di masjid kalau dia berdoa, dia mesti akan ikut mendoakan seluruh kaum muslimin dan muslimat kan? Allahumma ghfir lana warhamna, misal Rabbana atina fid dunya hasanah. Mana dalam doa itu tercakup seluruh kaum muslimin dan muslimat. Kalau kita berbuat buruk kepada dia, sebab manakala dia pula telah mendoakan kita, itu bermakna kita kufur nikmat kepada Allah. Membalas kebaikan orang lain dengan keburukan. Oleh sebab itu kita kena tetap menganggap bahwa orang lain seluruh, ya, orang beriman telah berbuat baik kepada kita sekurang-kurangnya melalui doa umum, ya, yang diucapkan, ya, setiap berdoa. Allahumma ghfir lana warhamna wa'afina wa'fu anna Rabbana atina fid dunya, itu kan, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Maknanya kita pun masuk dalam doa itu. Malah dalam bacaan suratul Fatihah kita masuk juga, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukilah kami jalan yang lurus. Maknanya kita pun masuk dalam doa itu. Ya, merupakan suatu kekufuran bila mana kita tidak berterima kasih atau membalas kebaikan doa itu dengan apa? Dengan kejahatan. Para aulia dia orang tak berani menggores hati orang yang beriman, sebab dia orang yakin bahwa orang beriman itu telah mendoakan diri dia. Ya, walaupun dalam doa yang yang umum lah. Ihdinas siratal mustaqim, seluruh orang beriman masuk ke situ. Rabbana atina, masuk kita ke situ. Ya, sehingga para aulia dia orang tak berani nak berbuat buruk sekecil apapun kepada orang yang beriman. Sebab mereka yakin bahwa seluruh orang beriman telah mendoakan dia. Sekurang-kurangnya ketika mana membaca suratul Fatihah. Ada gak orang beriman tak baca suratul Fatihah? Semua baca suratul Fatihah. Allahu Akbar. Ini satu di antara akhlak yang luar biasa. Fakultu, lalu kemudian saya berkata, Sayyidina Ali bin Ibn al-Khattab al-Jazari dalam mimpi beliau jumpa dengan Allah. Ya Rabbi hasbi, cukup ya Allah, cukup. Maknanya dua akhlak ini adalah dua akhlak yang dah memadailah bagi aku untuk mengamalkannya. Faqala hasbuk, kalau macam itu cukuplah bagi kamu. Intaha
habislah riwayat itu. Ya. Mimpi ini mengajarkan kepada kita tentang betapa pentingnya berakhlak kepada seluruh kaum muslimin. Pukul berapa dah ini? Ada lagi. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak ya, seorang sahabat kepada sahabat dia, wa hadzal amru qad sara 'azizan fi hadzal zaman. Kata Al-Imam Sya'rani radhiyallahu taala an, perkara ini, akhlak ini adalah akhlak yang ya, sukar, tak dijumpai dah pada zaman ini. Azizan maknanya tak dijumpai. Azizan itu bukan maknanya berharga, tapi yang dimaksud di sini adalah tak dijumpai. Ya, pada zaman ini. Ini pada abad ke-10 Hijrah. Pada zaman itu kan, apatah lagi zaman kita sekarang. Wa ma baqiya min ahlihi siwa Allahu akbar. Apa yang saya cakap betul. Wa ma baqiya min ahlihi siwa al-kilab. Dan tidaklah berbaki daripada ahli akhlak ini kecuali apa? Kecuali anjing-anjing. Nah, beliau sebut juga anjing. Tengoklah anjing itu kan, dia datang cari makan. Kalau kita halau dia, dia tak protes, dia tak komplain, dia pergilah. Kalau kita bagi makan, dia merasa cukup dengan makanan itu. Dia ambil makanan itu, lepas itu dia pergi. Tak nak kacau kita. Kalau kita, sudahlah kita ambil hak orang lain, kita kacau pula. Na'udzubillah. Kama huwa mazkurun fi kitab fadlil kilab ala katsirin mimman labisa siyab. Allahu akbar. Seperti mana yang disebutkan dalam kitab, tajuk kita pun memang dahsyat nih. Fadlul kilab, kemuliaan anjing, ala katsirin mimman labisa siyab. Kemuliaan anjing yang melebihi daripada kemuliaan kebanyakan daripada orang-orang yang menggunakan baju, namanya manusia. Kemuliaan anjing dibandingkan manusia. Disebutkan macam itu. Ini tajuk kitab nih, nama kitab. Tetapi yang dibandingkan dalam kitab ini adalah sesuatu yang zahir, bukan iman. Kalau iman tak sebanding dengan apapun. Yang dibandingkan di sini adalah akhlak. Ada beberapa akhlak anjing, mohon maaf ya saya sebut pula. Ya, ada beberapa akhlak anjing itu lebih mulia dibandingkan akhlak kebanyakan orang-orang yang beriman. Kita tidak membandingkan antara iman dan anjing ini. Kita sedang membandingkan antara akhlak yang dimiliki oleh anjing dengan akhlak yang dimiliki oleh seseorang. Bukan iman dia. Kalau iman dia tak boleh dan haram kita bandingkan dengan apapun juga, karena macam manapun juga keimanan itu lebih mulia kan. Tapi yang kita bandingkan di sini adalah akhlak. Satu di antara akhlak mulia yang dimiliki oleh anjing, luar biasa para aulia ini. Jadi para aulia ini bukan setakat mengambil akhlak atau belajar akhlak daripada para ulama. Jadi dia orang juga belajar akhlak daripada seluruh apapun yang ada di hadapan mereka. Tengok misal, tengok lampu atau tengok jam kan, jam tuh yang pusing kan. Para aulia ini mampu berpikir dan mampu mengambil hikmah, ilmu dan akhlak daripada jam yang pusing tuh. Tengoklah, tengok jam. Kalau kita setakat tengok jam je kan, nak tengok jam berapa kan. Kalau para aulia tak, dia tengok. Allah, alhamdulillah, terima kasih jam dinding lah kan. Subhanallah. Dia tak letih ya, bagi maklumat kepada kita tentang jam berapa sekarang. Dia senantiasa pusing. Seumur hidup dia sampailah baterai dia mati. Dia ikhlas. Tak kira kita tidur ke, kita keluar rumah, dia senantiasa pusing. Istiqomah melakukan tugas dia. Nak bagi tahu maklumat kepada kita tentang sekarang jam berapa. Para aulia macam tu. Tengok air, Allah, air luar biasa. Awak ini betul-betul ikhlas. Ya. Dimanapun kamu berada, kamu senantiasa menjadi sesuatu yang boleh menghilangkan dahaga setiap manusia. Macam tu. Ya. Para aulia cara memandang dia macam tu. Bukan macam kita tengok air. Yang kita tengok itu adalah rasa saja. Tak melihat, tak nampak hikmah dia, itu rahasia dia. Kalau para aulia apapun yang dia nampak, di antaranya anjing. Ramai para aulia yang belajar adab akhlak daripada seekor anjing. Sampailah seorang ulama besar mengarang satu kitab kan.
Fadlul kilabi ala katsiri mimman labisa thiyab. Kemuliaan seekor anjing yang lebih dibandingkan kemuliaan yang dimiliki oleh seorang yang menggunakan baju, seseorang yang mananya manusia. Ramai di antara para aulia yang belajar adab akhlak daripada anjing. Ya, contoh kata para ulama, saya pernah baca. Anjing tuh bila mana dia datang, ya kan, lapar, dia tak pernah pun menggonggong. Anjing itu tak pernah menggonggong sebab dia lapar. Dia menggonggong itu sebab kita kacau lah. Tapi kalau dia lapar dia senyap. Dia tengok nanti ada makanan yang baki orang buang, dia datanglah ambil. Ada bangkai-bangkai dia ambil. Dan dia tak pilih-pilih. Apa yang ada itulah yang dia makan. Sifat qanaah yang ada pada anjing itu luar biasa. Kalau sekiranya ada orang yang bagi makan kepada dia, ya kan, baling misal, campak tulang ayam misalkan, campak, dia akan ambil. Lepas dia ambil itu dia akan pergi, merasa puas dengan itu aja. Dia tak minta tambah, dia tak tengok apa yang kita pegang. Kalau kita kan, kalau ada orang bagi kepada kita suatu benda kan, kita akan tengok, ya, benda yang baki dalam genggaman orang yang bagi duit kepada kita. Tengok 10 ringgit, tengok, masih ada baki lagi tuh 100.000 misal, masih ada baki lagi 50 ringgit misalkan. Wah, kalaulah dia bagi yang 50 ringgit ini, 50 ringgit itu lagi berbaloi macam tu kan, dia akan cakap macam tu. Manusia macam tu. Kalau anjing tak, anjing itu qanaah. Orang bagi tulang, dia ambil tulang, lepas tu dia pergi. Ya pergilah. Ya, ada rasa malu dalam jiwa dia itu anjing. Orang tak bagi dia tak komplain. Dia tak menggonggong marah sebab dia lapar kepada orang tak. Dia akan cari tempat lain. Itulah kehebatan para aulia dalam mengambil hikmah, belajar adab dan akhlak hatta kepada makhluk yang terkadang-kadang kita pandang dan pandangan hina yang bernama anjing. Malah nak sebut, terkadang-kadang kita nak sebut nama anjing pun tuh macam hina sangat lah kan. Walaupun sebenarnya biasa aja. Allahu Akbar. Hebat para aulia. Kalau kita ini sudahlah belajar ada kepada ulama, kepada aulia, tak masuk-masuk dalam jiwa kita. Sebab apa? Masalah dia dalam sini. Penerimaan kita yang tak ada. Ya, kalau para aulia, dia orang belajar adab, akhlak itu kepada seluruh makhluk yang nampak di sekitaran mereka. Tak kira lah makhluk hidup ke, makhluk mati ke, semua dia menjadi guru dia. Saya teringat dengan nasihat wasiat daripada Sayyidi Muhammad Al-Buzaidi. Ya. Guru kepada Sidi, kalau tak silap, guru kepada Sidi Ahmad Al-Alawi. Ya. Dalam kitab Al-Adabul Mardiyah, satu kitab, tajuk kitab. Beliau cakap dalam kitab itu, siapa orang yang telah benar-benar mengenali Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan menjadikan seluruh makhluk dia sebagai guru dia. Dia boleh mengambil ilmu dari siapapun, dari benda apapun. Dia boleh memaham tentang ilmu, akhlak, adab, ilmu ma'rifah kepada seluruh apapun yang ada di hadapan dia. Tak kiralah manusia ke, anjing ke, kupu-kupu ke, apapun sebut je lah. Dia boleh mengambil hikmah, ya, daripada seluruh benda. Para aulia macam itu. Kalau kita ini orang yang bebal, orang yang blow on lah kalau dalam bahasa Indonesia, orang yang jahil, orang yang botol, bodoh dan tolol, kita belajar kepada ulama pun tak masuk-masuk. Sebab apa? Yang kita bawa itu adalah kesombongan, takabur kita, kan? Keangkuhan kita, rasa diri kita hebat, sehingga ilmu itu tak boleh masuk ke dalam jiwa kita. Kalaupun sekiranya masuk dalam diri kita, setakat masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, atau tak masuk langsung, terpental macam itu, tertolak. Perbetulkan hati kita, perbetulkan niat kita dan adab kita. Nak jumpa dengan siapapun kita kena jaga agar kita boleh mengambil munafaat. Ya. Allah. Kita baca satu lagi, masih ada masa kita. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang sahabat kepada sahabat dia, alla yamunna 'alaihi bima fa'alahu ma'ahu minal ma'ruf. Tidak mengungkit-ungkit kebaikan yang dilakukannya bersama sahabatnya. Mengungkit sama istilah dia. Mengungkit itu mengenang kembali. Hari itu saya belanja kan. Ya, sekarang belanjalah saya. Nauzubillah, jangan buat macam itu pada sahabat.
Dan jangan kita mengingatkan suatu kebaikan yang pernah kita lakukan kepadanya. Itu yang dimaksud alla yamunna alaihi bima fa'alahu ma'ahu, ya, bima fa'alahu ma'ahu minal ma'ruf. Jangan mengungkit-ungkit kebaikan yang pernah kita lakukan kepadanya. Apatah lagi nak meminta balasan. Ya kan, macam tadi lah, hari itu saya yang belanja, sekarang awak lah yang belanja. Jangan kedebut sangat misalnya. Nauzubillah. Itu bukan sahabat, itu iblis itu. Idza khasamahu, terutama ketika mana berlaku pergaduhan. Nah, ini selalu berlaku ini. Kita bergaduh dengan seorang itu mesti yang kita ungkit-ungkit, yang kita kenang-kenang adalah kebaikan kita kepada dia. Ya tak sangkalah dia buat macam tu kepada saya. Hari itu saya lah, dia selipar yang dia guna itu saya yang belikan tuh, saya yang beli tuh. Ya baju yang dia guna itu pun saya yang bagi. Ya, tapi tak tahulah dia tak pandai berterima kasih, bla bla bla. Nah, itulah, itu bukan sahabat tuh. Jangan berkawan dan orang macam, jangan bersahabat dan orang macam. Tapi bukan bermakna kita dibenarkan untuk benci, tak. Jangan jadikan sebagai sahabat. Wanasya zalikal ma'ruf. Kemudian dia melupakan kebaikan itu. Maknanya dia kena melupakan kebaikan itu. Jangan mengungkit-ungkit, jangan mengenang-kenang. Jangan sebut-sebut kebaikan yang telah kita lakukan kepada sahabat kita. Fa inna dzikral ma'rufi fil mukhasamati unwanun ala adamil ikhlasi fi. Karena sungguhnya mengungkit-ungkit atau menyebut-nyebut suatu kebaikan yang telah pernah kita lakukan di masa lampau kepada sahabat kita ketika mana kita sedang bergaduh, bertengkar, dalam bahasa Indonesia mukhasamah itu bertengkar. Unwanun ala adamil ikhlasi fi, itu sebagai tanda bahwa tidak ikhlas, dia tak ikhlas melakukan kebaikan itu kepada sahabatnya. Wa dalilun ala khissatil asl, dan itu juga sebagai tanda bahwa dalam diri ada keburukan asal maknanya hati, ada kebusukan dalam hati dia. Fa inna thayyibal asli la yamunnu abadan bima fa'alahu ma akhihi minal ma'ruf. Karena sungguhnya seorang yang hati dia bersih, hati dia suci, dia tidak akan pernah mengungkit ataupun mengenang dan bercerita suatu kebaikan yang telah dilakukannya kepada sahabat dia, kepada kawan dia. Dan mengungkit kebaikan atau bercerita, mengingatkan sahabat kita atau siapapun tentang kebaikan yang telah kita lakukan ke atasnya, itu membatalkan ihbatul lil amal, membatalkan dan menghanguskan amal kita. Dalam ayat kan ada, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu membatalkan, menghanguskan sedekah kamu, kebaikan kamu, bil manni, dengan cara mengungkit atau bercerita tentang kebaikan itu. Apatah lagi kita cerita di hadapan kawan kita yang kita berbuat baik kepada dia. Dia guna baju misal, yang hari itu dia bagi kepada kita. Kita nampak, tengok, wih comelnya, cantiknya. Ya, ini kah apa dia baju yang hari itu saya bagi? Ini kan? Oh memang best. Nauzubillah, itu dosa, itu membatalkan amal ibadah kita. Ya, membatalkan amal ibadah kita. Allah, banyak benda yang perlu kita perbetulkan dalam jiwa kita ini, terutama berkenaan dan akhlak. Bal yaral fadla lidzalika al-akhi alladhi akala 'indahu mathalan aw qabila minhu hadiyatan. Malah sepatutnya ya, dia kena melihat atau memandang mulia kepada saudara dia itu yang telah makan makanan dia. Maknanya kalau sekiranya suatu masa kita pernah belanja seseorang makan, sama ada makan atau minum kan, kita kena memandang bahwa yang mulia itu sebenarnya adalah dia, bukan kita. Bukan kita yang bagi, tetapi dia yang terima. Sebab bila mana dia terima suatu kebaikan yang kita lakukan kepadanya, itu bermakna dia telah memuliakan kita. Dia telah menjadikan kita sebagai seseorang yang mulia. Maknanya dialah sebagai asbab kan. Oleh sebab itu kita kena memandang bahwa oh sahabat kita inilah yang mulia sebab dialah yang makan daripada apa yang kita bagi. Tapi kalau kita bagi sesuatu kepada seorang lalu kita nampak yang diri kita inilah yang mulia, ya, dan dia pula kita tak pandang sebagai seorang yang lebih mulia dibandingkan diri kita, maknanya amal ibadah kita rusak, hancur, hangus. Wa fil hadisi salasatun la yanzuru Allahu ilaihim yaumal qiyamah. Dalam satu hadis ada 3
kelompok atau 3 jenis manusia yang tidak akan dipandang dengan pandangan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti. Wala yuzakkihim, dan Allah Subhanahu wa taala juga tidak menyucikan mereka. Walahum azabun alim, dan telah disediakan bagi mereka azab yang sangat pedih, menyakitkan. Yang pertama adalah al-musbil. Musbil ini adalah orang yang berpakaian, lelaki lah ini, orang yang berpakaian melebihi mata kaki kalau dalam bahasa Indonesia. Kalau dalam bahasa Melayu itu buku lali, kalau istilah buku lali, betul. Kalau dalam bahasa Indonesia mata kaki. Orang yang menggunakan pakaian, ini lelaki lah, musbil nama dia. Orang yang menggunakan pakaian sama ada jubah, seluar dan lain sebagainya yang melebihi buku lali atau mata kaki dengan kesombongan, dengan sombong lah. Kalau tak sombong tak dipanggil musbil. Kalau sombong tak dipanggil musbil. Jadi orang yang menggunakan pakaian, yang lelaki yang menggunakan pakaian yang melebihi buku lali dia atau mata kaki dia dengan sikap dengan kesombongan, maka di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala tidak akan memandangnya dengan pandangan rahmat, kasih sayang. Lepas itu pula dia tidak menyucikan dia, dan juga akan dibagi azab yang pedih. Yang kedua pula wal mannan, orang yang mengungkit-ungkit atau mengingat-ingat atau bercerita-cerita tentang kebaikan yang pernah dilakukannya kepada orang lain. Yang ketiga pula wal munfiqu sil'atahu bil halafil kadhib, dan seseorang yang berinfak dengan harta benda dia dengan sumpah yang dusta. Misal, saya bagi benda ini sebab saya betul-betul sayang kepada kamu. Sumpah mati misal, demi Allah saya sayang kepada kamu, saya hormat kepada kamu, saya bagilah ini tanda sayang saya ini. Walaupun sebenarnya hati dia dusta, itu akan mendapatkan siksa Allah. Tak payahlah kita bersumpah, kan bagi je lah. Kalau memang kita ikhlas, takkanlah kita mengaku yang diri kita ikhlas. Sebab seseorang yang mengaku diri sebagai seorang yang ikhlas, itu tanda yang dia tak ikhlas. Ya kan? Mendakwa diri sebagai orang yang ikhlas, tanda yang kita ini tak ikhlas. Wa qala ba'duhum yukaddiru as-suhbata kullama tadhakkaru. Wa qala ba'duhum al-mannu bil ma'ruf fil mukhasamati dummalun la yandamil. Allahu akbar. Seseorang yang mengungkit-ungkit atau bercerita mengingat-ingat kebaikan dia kepada sahabat dia ketika bertengkar atau bergaduh, itu macam luka yang tidak akan pernah terobati, akan menggores dalam hati sampai bila-bila masa, sampai mati pun akan teringat. Mengungkit kebaikan kepada orang lain ketika mana bergaduh, mesti akan dia ingat. Itu yang dimaksud dengan dummalun la yandamil, la yunsa, sesuatu yang tidak akan pernah dilupakan. Luka yang akan senantiasa menganga dalam bahasa Indonesia. Luka yang akan senantiasa basah, tak sembuh-sembuh. Bal yasiru yukaddiru suhbata kullama tadzakkara. Malah akan menjadi sebab keruhnya persahabatan ketika mana dia mengenang kembali ucapan itu. Setiap dia mengenang, oh hari itu dia sebutlah kembali kebaikan dia kepada saya, hati dia akan semakin ciut dalam bahasa Indonesia. Maknanya hati dia semakin keruhlah, cinta persahabatan itu akan semakin rosak. Dan sangat jarang orang yang boleh move on daripada keburukan orang lain, terutamanya berkenaan dengan mengungkit kebaikan-kebaikan yang telah dilakukannya kepada kita. Kita akan marah juga, ya kan? Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.